La culture juive enchantée avec Hélène Engel. Voici votre animatrice, Hélène Engel. Bonsoir à tous, shalom les koulam. Aujourd'hui, la culture juive enchantée vous propose de redécouvrir un album qui a 30 ans. Le groupe La Rondinella a publié en 1995 l'album A Song for David, qui regroupe 27 airs de musique judéo-espagnole. En fait, il n'y a pas que du judéo-espagnol car le sous-titre est Music of the Sephardim and Renaissance Spain. Alors on retrouve des musiques espagnoles de la Renaissance, pas juives, et même un des titres est en italien, mais bon, on va pas jouer les puristes. D'autre part, cela montre combien il y avait d'échanges entre l'Italie et l'Espagne, entre les juifs et les chrétiens, espagnols ou autres d'ailleurs, et combien ces juifs et ces chrétiens espagnols avaient une culture commune, en tout cas sur le plan musical. Je vous propose d'écouter un premier titre pour entendre comment sonne le groupe La Rondinella. Cela s'intitule El Día de Purim, le jour de Purim. C'est un morceau qui nous vient de Flori Jagoda, une autrice, compositrice et interprète de musique judéo-espagnole d'origine bosniaque qui vivait aux États-Unis. Elle a chanté des chansons juives traditionnelles de Bosnie, mais elle en a composé également, notamment la chanson Ocho Candelicas que vous connaissez sûrement, qui a eu tellement de succès que la moitié des juifs pensent que c'est une chanson traditionnelle qui nous vient directement du XVe siècle. Il me semble que celle-ci, El Día de Purim, pourrait être un traditionnel judéo-bosniaque qu'elle aurait appris de sa grand-mère, mais elle pourrait tout aussi bien l'avoir composée elle-même, tellement Flori Jagoda incarnait authentiquement cette tradition. A los tíos que se avisa en la toca y 15 que es día de Purim. Viva yo, viva rey, vivan todos Israel, viva la reina Esther, que hemos dio tanto placer. Y le mandan el segundo haz que tenga negro mundo y se echa Dios al fondo en los días de Purim. Viva yo, viva rey, viva todos Israel, viva la reina Esther, que hemos dio tanto placer. Llama a todos los chiquitos, vos haciendas, bombenicos, que si merquen dugueticos, que los tenaros de Purim. Viva yo, viva rey, viva todos Israel, viva la reina Esther, que hemos dio tanto placer. Todos Israel, viva la reina Esther, que hemos dio tanto placer. Arrodilles muchachicos, dale tantos regalitos, que el que pueda ducadicos, que así es el deber. Viva yo, viva rey, viva todos Israel, viva la reina Esther, que hemos dio tanto placer. C'était El Día de Purim, interprété par le groupe La Rondinella. L'ensemble La Rondinella vient des États-Unis et était basé autour de Washington, D.C. Ils ont fait un autre album en 1999 du même répertoire, mais avec d'autres chansons. Ceci dit, je pense qu'ils ont disparu en tant que groupe car je ne trouve pas trace d'autres enregistrements après 1999. Sur cet album, celui de 1995 que nous découvrons maintenant, ils sont 4 et j'aimerais vous demander, en écoutant la prochaine chanson, de deviner quels instruments ils jouent. Dans cette chanson, la tâche est un peu simplifiée dans le sens où les instruments arrivent un par un. La chanson s'intitule « Moshe Salio de Misraïm » et cela raconte comment Moshe est parti de chez lui et après moultes aventures décrites dans la Bible, Dieu l'envoie libérer son peuple en Égypte,
en lui disant dans l'avant-dernier couplet « Et si Pharaon ne veut pas libérer mon peuple, je vais le punir en lui envoyant 10 plaies pour qu'il sache qui je suis. » Les 2 premiers vers du dernier couplet sont en hébreu et cette chanson appartient au répertoire des femmes juives marocaines de Tanger et Tétouan. Haciendo del reparo, fuese derecho Midian, entróse con Yitro. Dio le hace por la su suegro entregó. Oh
C'était Moshe Salio de Misraïm, interprété par la Rondinella. Alors, quels instruments avez-vous entendus? Ça commence par des cordes, plutôt dans le médium et le grave, jouées à l'archet. Donc probablement une viole de gambe, jouée par Tina Chancy, qui joue aussi de la viole à bras, du rebec et du violon, ainsi que de la lyre. C'est la spécialiste des cordes à archet du groupe, mais de temps en temps elle joue aussi de la flûte et des percussions. Ensuite vient le chant de Alice Kolosky et la flûte à bec, jouée par Paul Benzel, qui dans d'autres pièces joue également du tournebout ou des percussions. Le dernier instrument à rentrer a été la guitare, jouée par Howard Bass, qui joue également du luth, comme vous l'entendrez plus tard sur l'album. Howard Bass est aussi le leader du groupe. Je vous ai dit que Paul Benzel jouait du tournebout. Peu de gens savent ce qu'est un tournebout, et moi-même, avant de préparer cette émission, je ne le savais pas non plus. C'est en fait comme une flûte au bout recourbé, d'où le nom. En fait, c'est plutôt un hautbois recourbé, car c'est un instrument à hanche double. Le son est assez nasal, assez reconnaissable, même s'il est un peu en arrière dans la chanson que nous allons entendre maintenant. On le confond souvent avec le chromhorn, qui a un son nasal un peu semblable, mais ce sont deux instruments différents, tant par l'origine, la période ou la facture. Pour faire simple, le tournebout vient de l'Allemagne de la Renaissance et le chromhorn de la France du XVIIe siècle. Bref, on va l'entendre dans le morceau qui s'intitule Calabaza no sé, buen amor, dont l'auteur est anonyme. Cet air vient d'une anthologie de musique du XVIe siècle, de la cour du duc d'Albe, et qui est restée ignorée pendant 3 siècles, mais retrouvée en 1870. C'était Calabaza no sé, buen amor, interprété par la Rondinella, un air anonyme. Revenons à une chanson traditionnelle judéo-espagnole que la plupart des gens familiarisés avec cette tradition connaissent. Il s'agit de la chanson El rey por mucho madruga, qui existe sous de multiples variantes, tant dans les paroles que la musique. Elle vient d'une légende très ancienne qui se retrouve dans le Romancero espagnol, qui est un recueil publié au XVe siècle en Espagne, qui rassemble des histoires médiévales qui se sont transmises de bouche à oreille, qui se sont transmises oralement, les d'or de génération en génération. Celle-ci raconte l'histoire d'un roi qui, un matin, se sentant d'humeur guillerette, est allé voir la reine, et pour lui faire une blague, il se cache et la chatouille sans se faire voir. La reine lui dit alors « Arrête, Landarico !» Mais voilà, le roi ne s'appelle pas Landarico, ni Andarletto ou d'autres prénoms qu'on retrouve selon les diverses versions. Et la reine, croyant s'adresser à son amant, continue en disant « Du roi j'ai 2 enfants, et de toi aussi.
Ceux du roi ont la vie dure des soldats. Les tiens dorment dans la soie. Et elle continue pendant quelques couplets à montrer comment les enfants du roi, tout prince qu'ils soient, n'ont pas une vie si agréable que ça. Inutile de dire que le roi n'a pas du tout aimé ça, et il a fait pendre la reine. Il y a d'ailleurs plusieurs versions où on dit qu'il offre à la reine un collier rouge. Ça a l'air gentil comme ça, mais à l'époque, la femme adultère était pendue avec une corde teinte en rouge. Les mamans judéo-espagnoles qui chantaient cette chanson à leurs enfants pour les endormir ne chantaient pas toute l'histoire. Dans la plupart des versions que je connais, le titre est El rey que mucho madruga et non por mucha madruga. La version de la rondinella vient de l'île de Rhodes et ils ont choisi de lui donner une couleur plutôt mélancolique. C'était El rey por mucho madruga, interprété par la rondinella. La chanson qu'on va entendre maintenant est très connue dans le monde de la musique ancienne européen. Elle vient du même manuscrit dont je vous ai parlé pour la troisième chanson, le Cancionero musical del Palacio, de la cour du duc d'Albe. Je l'aime beaucoup parce qu'elle témoigne de la coexistence pacifique entre les communautés juives, chrétiennes et musulmanes dans l'Espagne d'avant l'Inquisition et les passages d'une religion à l'autre au gré des mariages et des variations politiques. De fait, les populations étaient extrêmement mélangées. Il s'agit de la chanson « Tres morillas me enamoran ». Je me suis épris de 3 morts. Les morts étant écrites M-A-U-R-E-S. Elle a été écrite par Alonso Fernandez. Je ne sais pas s'il était d'origine juive ou pas. Les opinions sont partagées à ce sujet. Pour certains, c'est oui, car il se serait converti ou serait l'héritier d'une famille de convertis. Et c'est une des rares chansons, sinon la seule, à parler de la coexistence pacifique et même amoureuse dans ce cas précis, entre les 3 religions. Pour d'autres, pas du tout, car on est déjà après l'Inquisition au moment de la publication de cette anthologie, et l'œuvre d'un juif notoire ne pourrait sans doute pas y figurer.
Tres morillas me enamoran en Jaén, Asha y Fátima y Marién. Tres morillas tan queridas iban a coger olivos. Tres morillas me enamoran en Jaén, Asha y Fátima y Marién. Y hallaban las cogidas en Jaén, Asha y Fátima y Marién. Y hallaban las cogidas y tornaban estimadas. Y hallaban las cogidas en Jaén, Asha y Fátima y Marién. C'était Tres Morillas me enamoran, interprété par la Rondinella. Les musiciens de la Rondinella ont fait un travail musicologique très important, et c'est pour cela que j'ai eu envie de vous les faire connaître. Ils sont parmi les premiers qui se soient intéressés au folklore judéo-espagnol. Quand j'ai commencé, au milieu des années 80 en France, nous étions juste 3. Ici au Québec, il y avait le groupe Gerineldo, surtout spécialisé dans la tradition judéo-marocaine, et aux États-Unis, il y avait Flory Yagoda, Victoria Hazan et sans doute une ou deux autres personnes, et ce groupe, la Rondinella. Leur particularité a été d'approcher cette musique sous l'angle de la musique classique de la Renaissance, mais de ne pas forcément rester dans les harmonies de l'époque. D'autres avaient une approche plus ethnomusicologique, allant jusqu'à ne pas vouloir d'accompagnement du tout, puisque c'étaient les femmes qui chantaient ces chansons en travaillant ou en s'occupant des enfants, ce qui implique qu'elles n'avaient pas les mains libres pour jouer d'un instrument quel qu'il soit. D'autres encore souhaitaient n'utiliser que des instruments d'époque. Et d'autres encore, dont moi, cherchaient au contraire à utiliser les instruments actuels, pas juste parce qu'ils étaient actuels, mais parce que, pour moi, on fait de la musique d'abord avec sa tête et son cœur, et on utilise ce qu'on a sous la main pour la faire entendre. Alors écoutons cet air qui est un de mes favoris de cet album. C'est la chanson Las Hermanas, Reina y Cautiva, c'est-à-dire les sœurs, reines et captives. On entend ici une très courte version instrumentale de cette chanson, et cette version vient des Balkans, reconnaissable à son rythme irrégulier en 7-8. C'était Las Hermanas, Reina y Cautiva, interprétée par la Rondinella. Cette chanson est très intéressante ethnomusicologiquement parlant et se retrouve dans de nombreuses traditions, sous une forme ou une autre. Ceux qui connaissent Judith Cohen,
qui faisait partie du groupe Gerineldo, connaissent peut-être son album « Dans mon chemin j'ai rencontré », où elle a enregistré 4 versions d'origines différentes de cette chanson, qui raconte l'histoire d'une reine et de sa servante, qui découvrent, au fil des couplets, qu'elles sont sœurs. À l'origine, il semble que c'était une complainte médiévale d'origine française, elle-même inspirée d'une histoire tirée des Mille et une nuits. Comme on voit, les chansons voyagent et ne connaissent pas de frontières. Par contre, elles glanent sur leur passage des éléments des divers endroits où elles se posent. Et on va en découvrir une autre qui nous vient des Balkans. Il s'agit de El Bastidor. Ça veut dire la veste. Et c'est un mot qu'on ne trouve que parmi les Juifs des Balkans et de Turquie. La chanson raconte la frustration d'une femme qui a trop de tâches ménagères à accomplir, et par conséquent, elle n'a pas le temps pour broder la belle veste, le beau bastidor qu'elle veut offrir à son mari. Prêtez attention à la mélodie qui a un petit twist dans le grave à la fin de chaque couplet quand elle dit « lindo bastidor ». Gesù scomparto, vianes, marido si priva vos, quando que vos labro este lindo bastidor, quando que vos labro este lindo bastidor. La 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 marido si priva vos ad la culana ad marido si priva vos quando que vos labro este lindo bastidor. Quando che vos labro este lindo bastidor. Lunis dubla la culada, lunis marido si priva vos. Quando che vos labro este lindo bastidor, quando che vos labro este lindo bastidor. La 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 Martis cosir con la tua suegra, Martis marido si priva vos, Merculis alimi alla casa, Merculis marido si priva vos, quando che vos labro este lindo bastidor, quando che vos labro este lindo bastidor. Tu evis visita la mi madri, tu evis marido si viva vos, quando che vos labro este
bastidor. La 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 C'était El Bastidor, interprété par la Rondinella. Et vous êtes sur Radio Shalom Montréal, hébergé par Radio Gospel, sur 1650 AM, à l'émission La Culture Juive Enchantée, animée par Hélène Engel. Pendant longtemps, on a dit qu'une des grandes différences entre les traditions des Juifs ashkénazes et des Juifs séfarades, sur le plan des thèmes abordés dans les chansons, c'était que les Juifs ashkénazes parlaient beaucoup de vie quotidienne et de pauvreté, alors que dans les chansons séfarades, il n'est question que de rois et de reines. Mais d'une part, il faut se rappeler que jusqu'à la Renaissance, dans tous les arts, il n'était question que des nobles et des puissants, ou de Dieu. C'était pareil en peinture ou en littérature. Alors ces histoires de rois et reines, quand on les regarde de près, parlent aussi de la vie de tous les jours, mais les personnages sont restés un peu fantasmatiques pour faire rêver. Et puis on en trouve quand même qui parlent d'un quotidien difficile et misérable, comme celle qu'on vient d'entendre. Et on retrouve aussi les mêmes sujets entre les chansons judéo-espagnoles et les chansons des compositeurs chrétiens, comme par exemple la chanson Triste está el rey David, dont la Rondinella a enregistré 2 versions sur cet album. Celle du compositeur espagnol bien connu Alonso Mudara, publiée en 1546, et la version traditionnelle judéo-espagnole qu'on va entendre maintenant. Le sujet, c'est le chagrin de David apprenant la mort d'Absalom, son fils. Triste está el rey David, triste está de corazón, por desechar las sus ansias, subióse al mirador. Vini aquí los mis nietos, huérfanicos nuevos sos, quitavos armas de oro, de plata, vestivos vos, que vos mataron al Padre, vuestro Padre Absalón. Vini aquí los vuestros mozos negros de Absalón. C'était Triste está el rey David, interprété par la Rondinella. Comme c'était assez triste tout de même, j'aimerais vous faire entendre une chanson que je ne connaissais pas, dont le texte m'a fait sourire, et qui ne ressemble à aucune chanson que je connaisse.
Je crois que la rondinella non plus, car dans le livret assez bien fait par ailleurs, où ils parlent de la plupart de leurs chansons, d'où ils les ont, qui les a écrites, etc., on ne trouve rien à ce sujet. Juste le nom de Ortega. On ne sait pas si c'est l'auteur ou le compositeur ou les deux, ni de quelle période ou quel pays il est. Comme Ortega, c'est comme Dupont en France ou Tremblay au Québec, ça ne nous avance pas beaucoup. Le sujet de la chanson est une jeune mariée qui dit à son nouvel époux « Maintenant que tu m'as pour épouse, Miguel, regarde donc comme je suis belle. Regarde les superbes courbes féminines que la nature m'a données. Toute cette beauté qu'il y a en moi. » Pour toutes les femmes qui se sentent un peu inquiètes de leur charme, c'est vraiment une chanson à apprendre. On écoute « Pues que me tienes, Miguel ». Pues que me tienes, Miguel, por esposa, mírame, Miguel, como soy hermoso. Mírame, Miguel, como soy. Mírame, Miguel, como soy hermoso. Mírame, Miguel, como soy hermoso. Pues que me tienes, Miguel, por esposa, Miguel, por esposa, Miguel, por esposa. Mírame, Miguel, como soy hermosa. Mírame, Miguel, como soy hermosa. Mírame, Miguel, como soy hermosa. Mira que estremada me hizo natura, me hizo natura. Cuánta hermosura, cuánta hermosura. En mí estoy encerrada. Tan aventallada, con vida y graciosa. Mírame, Miguel, como soy hermoso. Mírame, Miguel, como soy. Mírame, Miguel, como soy hermoso. Mírame, Miguel, como soy hermoso. Pues que me tienes, Miguel, por esposa. Miguel, por esposa. Miguel, por esposa. Mírame, Miguel, como soy hermoso. Mírame, Miguel, como soy hermosa. Mírame, Miguel, como soy hermoso. C'était Pues me tienes, Miguel, interprété par la rondinella. Les manuscrits dont sont tirées les œuvres qui se retrouvent dans cet album ne sont pas toujours faciles à trouver. D'une part, beaucoup sont perdus, on connaît leur existence par les références qui se trouvent dans d'autres ouvrages. Certains refont surface 3-4 siècles plus tard, comme le Cancionero musical del Palacio du duc d'Albe, paru dans les années 1500 et retrouvé en 1870. Là, je vais vous parler du Cancionero d'Uppsala. Allons bon, nous voilà rendus en Suède pour des chansons judéo-espagnoles. En fait, ce Cancionero a été publié à Venise en 1556, mais il n'y en a plus trace en Italie. Par contre, on en a retrouvé quelques volumes à Uppsala. La chanson que nous allons entendre maintenant traite du même sujet qu'une des chansons judéo-espagnoles les plus connues, la chanson Morenica. Elle s'inspire de quelques vers extraits du Cantique des Cantiques. Ce Cantique des Cantiques est un sujet délicat dans la tradition juive. Les rabbins qui ont regroupé les livres et récits qui devaient figurer dans la Torah ont exclu certains textes, comme par exemple le livre d'Esther ou le Cantique des Cantiques. La plupart des textes exclus ont été oubliés ou perdus. Il me semble qu'il y en a eu un ou deux de retrouvés parmi les cylindres de Qumran. Mais la volonté populaire, ou d'un grand nombre de lettrés, ne s'est pas laissé faire. Pour le livre d'Esther, ils n'ont pas eu gain de cause, mais le livre existe toujours et n'a pas été perdu, et c'est la Megillah d'Esther que nous relisons et mettons en scène chaque année pour la fête de Purim. Le Cantique des Cantiques, lui, a eu plus de chance, et il a conquis sa place dans la Torah. Pour le justifier, les rabbins ont dit que ce poème érotique est en fait une allégorie de l'amour que Dieu porte à son peuple. Nous allons donc entendre la chanson Yo me soy la morenica
qui figure dans le Cancionero d'Uppsala. Le compositeur est anonyme, mais on est bien tenté de penser que c'était un juif ou une juive. Io messo e la morenica, io messo e la morena, io messo e la morena, io messo e la morenica, io messo e la morena, io messo e la morena, lo moreno bien mirado fue la culpa del pecado, quien mi nunca fue hallado, ni jamás se hallará, ni jamás se hallará. Yo me soy la morenica, yo me soy la morena, yo me soy la morena, soy la sina spina rosa, que Salomen canta y glosa, negra sum sit formosa, y por mí se cantará, y por mí se cantará. Yo me soy la morenica, yo me soy la morena, yo me soy la morena. Yo soy mata inflamada, ardiendo sin ser quemada, ni de aquel fuego tocada, que a los otros tocará, que a los otros tocará. Yo me soy la morenica, yo me soy la morena, yo me soy la morena. C'était Yo me soy la morenica interprété par la Rondinella. Les transports étaient bien sûr beaucoup plus longs, dangereux et fatigants au XIVe et XVe siècle que de nos jours, mais les artistes et leurs œuvres voyageaient beaucoup, ce qui fait que les œuvres en question se rencontraient, se télescopaient, s'influençaient mutuellement. Les exils forcés, que ce soit à cause de la religion, comme l'expulsion des Juifs d'Espagne par exemple, ou à cause de la pauvreté, ou la recherche de l'aventure, ont amplifié ce phénomène. Parallèlement, on a commencé à noter la musique de façon plus systématique à partir des années 1500. La notation musicale a commencé bien avant, mais elle a mis du temps à prendre forme, et c'était chose faite environ au XVe siècle. La notation actuelle est très similaire. On peut plus facilement lire une mélodie du XVe siècle que lire un texte en vieux français du XVe siècle. Un autre facteur d'importance dans la diffusion des manuscrits a été l'invention de l'imprimerie au XVe siècle et son développement rapide. Merci Monsieur Gutenberg. On va entendre maintenant 2 morceaux à la suite. Le premier, Ricercata Segunda, du compositeur chrétien de la Renaissance espagnole très connu Diego Ortiz, qui a vécu au XVIe siècle du côté de Tolède, et a écrit un traité de musique qui a représenté une contribution importante à la musique de son temps, et l'autre par un compositeur italien, Guglielmus Hebreo, autrement dit Guillaume le Juif, qui vivait au siècle précédent, né en 1420 et mort en 1484. Né à Pesaro, qui était sous domination espagnole à ce moment-là, c'était surtout un chorégraphe, un maître à danser, comme on disait plus tôt jusqu'au XIXe siècle, qui rédigera un traité de danse qui aura une grande influence à travers l'Italie. Apparemment, il devait aussi composer un petit peu entre 2 chorégraphies. Dans les 2 morceaux, les mélodies sont jouées à la flûte et accompagnées, pour la ricercada de l'espagnol Diego Ortiz, par la guitare. À l'origine, ça devait plutôt être une vihuela, et pour la bassa castiglia de l'italien Guglielmus Hebreo, par la viole de gambe. Ce sont 2 humeurs différentes, mais le style musical est très proche. Jugez-en vous-même.
C'était la Recercada Segunda de Diego Ortiz, suivie de la Bassa Castilla de Guglielmus Hebreo, interprétée par l'ensemble La Rondinella. Pour revenir à la chanson judéo-espagnole plus populaire et plus récente, j'aimerais qu'on écoute une autre chanson traditionnelle mise en musique ou arrangée par Flori Jagoda dans le style balkanique de Bosnie. Mais vous allez aussi entendre des sonorités qui évoquent le tango, qui était très populaire dans toute l'Europe au début du XXe siècle. La chanson s'appelle Madre mia si me muero, et ça existe en plusieurs versions tout autour de la Méditerranée. La chanson elle-même est une farce, même si ça paraît un peu morbide. Ça dit « Ma chère mère, si je meurs, je ne veux pas de résanime. Je voudrais 12 beaux jeunes gens qui vont porter mon cercueil et qui vont pleurer. » La dernière ligne de chaque couplet est « Halva sheker ola » qui signifie « halva et sucre », ce qui n'a pas vraiment rapport, et me fait penser que c'est peut-être une chanson qu'on chantait à Purim où on se permettait toutes sortes d'impertinences. On écoute « Madre mia si me muero ». Si mi muero, no quiero yo, si non dulce man se vivo, adelante mi aron, alba shakerola, alba shakerola. Si mi muero, que me llevan a vagar, que vean que soy mucha chica, que se metan a llorar, alba shakerola, alba shakerola. Madre mía, si mi muero, hazanim no quiero yo, si non doce man se vico, adelante mi aron, alba shakerola, alba shakerola, alba shakerola, alba shakerola. C'était Madre mia si me muero, interprétée par la Rondinella. On a commencé par une chanson de Purim, tirée du répertoire de Flori Jagoda, et on va finir avec une autre chanson de son répertoire qui s'intitule Pesach a la mano. Les premiers mots de la chanson disent « Maintenant que Purim est passé, Pesach est tout proche ». En effet, il y a environ 30 jours entre les deux fêtes, et comme il faut tout nettoyer dans la maison, ce sont des journées assez intenses. Je voudrais aussi vous dire que si j'ai mis beaucoup de chansons de Flori Jagoda, c'est qu'elle est décédée assez récemment, en 2021, et que je trouve que son travail de mémoire, mais aussi de création, est un très bel héritage qu'elle nous a laissé. Alors écoutons Pesach a la mano. Purim, Purim, Purim lano, Pesach, Pesach a la mano, las masas están faciendo, los yapratis están cosiendo, aman, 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 el día bendito Namazar, aman, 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 el día bendito Namazar. Purim, Purim, Purim lano, Pesach, Pesach a la mano, la nonna está diciendo a los nietos, limpia el fuego, cantones y los techos, aman, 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 el día bendito
diciamo sta mazal. Aman, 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 el Yahweh diciamo sta mazal. Aman, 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 el Yahweh diciamo sta mazal. Aman, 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 el Yahweh diciamo sta mazal. C'était Pesach à la mano interprété par la Rondinella. Pour se procurer le CD, ma foi, ce n'est pas forcément évident. Ça va se trouver en ligne, soit chez des marchands spécialisés, comme Hatikva aux États-Unis, soit chez les vendeurs d'occasion. Je vous rappelle tout de même les références. L'album s'appelle A Song of David et le sous-titre est Music of the Sephardim and Renaissance Spain, enregistré par l'ensemble La Rondinella en 1995 chez Dorian Discovery. Il y a un livret avec les paroles des chansons dans la langue où elles sont chantées, avec leur traduction en anglais, ainsi que des explications très intéressantes. On va se laisser sur une dernière chanson traditionnelle judéo-espagnole d'origine balkanique, également du répertoire de Flori Jagoda, intitulée Buena Semana. C'est une chanson de Havdalah qui se chante donc à la fin du Shabbat pour se souhaiter une bonne semaine. Et c'est ma façon aujourd'hui de vous dire aussi bonne semaine. Buena semana Mosterio, buena semana Mosterio, buena semana Mosterio, salud y vida. Buena semana Mosterio, salud y vida. Que mis filhos vengan al cal, que mis filhos vengan al cal, para maldar la Torah, salud y vida. Para maldar la Torah, salud y vida. Para maldar con talasim, para maldar con talasim, para traernos tefilín, salud y vida. Para traernos tefilín, salud y vida. Buena semana Mosterio, buena semana Mosterio, buena semana Mosterio, salud y vida. Buena semana Mosterio, salud y vida. Buena semana Mosterio, salud y vida. C'était Buena Semana, interprété par la Rondinella, et je vous dis à la semaine prochaine.